уважаемые слушатели сегодняшнего нашего прямого эфира. Я главный государственный санитарный врач Акмолинской области, Мусинайна Гульсоветовна. Хотела вас ознакомить с текущей эпидемиологической ситуацией по заболеваемости, инфекционной, паразитарной заболеваемости. Ознакомить вас по текущей ситуации с коронавирусной инфекцией. И в конце хотелось бы ответить на ваши вопросы сейчас. Қайырлы күн, құрметті онлайн семинарға қатысушылар, құрметті Ақмол облысының тұрғындары. Бүгін біз тікелей эфирде жіті ішек инфекциясын алдын алу жолдары туралы, сонымен қатар ағымдағы жылдың 8 айындағы Ақмол облысындағы жіті ішек инфекциясы алушандығы туралы эпидемиологиялық ахуалды талқылайтын боламыз.